La main dans la main, nous marchions dans la rue, sans nous presser. Totoka m'apprenait la vie. Et moi, j'étais très content parce que mon frère aîné me donnait la main et m'apprenait les choses. Il m'apprenait les choses hors de la maison. Parce qu'à la maison, je m'instruisais en faisant mes découvertes tout seul, et en les faisant seul, je me trompais. Et en me trompant, je finissais toujours par recevoir une fessée. Avant, personne ne me battait. Mais ensuite, ils découvrirent les choses et ils passaient leur temps à dire que j'étais le diable, que j'étais une peste, un maudit chat de gouttière. Je ne m'en préoccupais pas. Si je n'avais pas été dans la rue, je me serais mis à chanter. C'est joli de chanter. En plus de chanter, Totoka savait faire autre chose, il savait siffler. Mais j'avais beau l'imiter, il ne sortait rien. Il m'encouragea en me disant que c'était comme ça, mais que je n'avais pas encore une bouche de siffleur. Et comme je ne pouvais pas chanter tout fort, je chantais en dedans. C'était drôle, mais ça pouvait être très agréable. Je me rappelais une chanson que maman chantait quand j'étais tout petit. Elle était au lavoir avec un foulard noué sur la tête pour se protéger du soleil. Elle avait un tablier attaché sur le ventre et elle restait là des heures, les mains dans l'eau, en faisant beaucoup de mousse avec le savon. Ensuite, elle tordait le linge et le portait jusqu'à la corde. Elle suspendait tout sur la corde qui était fixée à un bambou. Elle faisait de même avec tout le linge. Elle lavait le linge de la famille du docteur Faulhaber pour aider aux dépenses de la maison. Maman était grande, maigre, mais très jolie. Elle avait un beau teint brun et des cheveux noirs et lisses.